En un rincón de una aldea rodeada por la selva, vivía un anciano de alma generosa que cuidaba de un ternero huérfano. La madre del pequeño había fallecido en un accidente lamentable, dejando al indefenso animal bajo el cuidado del anciano bondadoso. El ternero, lleno de vida y energía, seguía al anciano a todas partes. Con el paso del tiempo, el ternero creció hasta convertirse en un imponente toro, emblema de la fortaleza y la constancia que el anciano le había enseñado. El anciano también poseía un toro anciano, el padre del ternero, cuyo destino final fue sellado en un combate mortal con un toro de otro vecino, una bestia indómita y desenfrenada que ignoraba los límites y el respeto por lo ajeno. Este toro bravo era como un huracán encarnado, arrasando con todo a su paso, especialmente cuando su instinto lo llevaba en busca de las hembras. Una mañana tranquila, en ausencia del anciano, el sonido de un toro desconocido resonó cerca. El ganado se alertó, y el toro viejo respondió al llamado, marcando su territorio. De repente, un joven toro grisáceo con manchas negras en el cuello irrumpió en la propiedad, rompiendo la valla para entrar. El toro viejo, sorprendido e indignado, confrontó al intruso. A pesar de su edad, el toro viejo aún tenía reflejos agudos y evitó el ataque, pero la ira lo consumió y contraatacó, dando inicio a una batalla colosal. La lucha duró casi 1 hora y media, con embestidas y golpes que los llevaron al borde de un barranco erosionado por las lluvias. El toro viejo, agotado, no pudo resistir más y, tras un resbalón, el joven toro lo empujó al vacío. El vencedor rugió en señal de triunfo, marcando el suelo con sus pezuñas, y desde ese momento se proclamó rey del prado. Cuando el anciano regresó y encontró al nuevo toro entre su ganado, y más aún cuando no halló a su toro viejo, su corazón se hundió. Desde el fondo del barranco, el lamento de su viejo amigo llegó a sus oídos. El anciano intentó ayudar, pero la caída había sido grave. Tenía una pata quebrada, y sacarlo de allí era imposible. Con un gran pesar, tuvo que sacrificar al toro viejo, para aprovechar la carne, y al menos venderlo, ya que eso era parte de sus ingresos. El tiempo pasó, y el toro malo, como lo llamaba el anciano, entraba y salía del prado a su antojo, atacando a las demás vacas, sin respetar límites. Era un toro rebelde, indomable. Rompía tranqueras, alambrados y todo lo que se le oponía en su camino. El dueño del toro bravo parecía incapaz de controlar a la bestia y a menudo ignoraba las súplicas del anciano, ya que ni él mismo podía controlar a esa bestia. Y por eso hacía oídos sordos a las súplicas del anciano. Tal vez poco o nada le importaba las atrocidades que hacía su monstruoso toro. En 2 ocasiones, el toro huérfano, ahora más joven, había enfrentado al invasor, defendiendo su hogar con valentía, pero sin éxito, llevando en su cuerpo las cicatrices y marcas de la inexperiencia. Sin embargo, todo tiene su fin, nada dura para siempre. Solo era cuestión de esperar. Con el tiempo, la fuerza del toro bravo disminuyó, mientras que la experiencia del toro joven aumentó. Sin que se diera cuenta el toro bravo, sus fuerzas y destrezas habían disminuido. Finalmente, llegó un tercer encuentro. Fue aquí donde el destino tejió una historia diferente. El día en que el toro huérfano, movido por el amor y la protección hacia el anciano, se enfrentó al toro bravo con una ferocidad sin precedentes. La batalla fue más que épica, un remolino de furia y golpes de furia que resonó por todo el prado. Los golpes de los cuernos se escuchaban por todo el potrero. Ninguno de los dos se daba por vencido. Mientras el anciano desayunaba tranquilamente esa mañana, el ganado que aún estaba en su corral se inquietó al notar la presencia de conocido intruso. Acercándose. Este venía por el camino todo arrogante y desafiante, muy confiado al parecer. Y como siempre bramó al llegar a la tranquera. Como ya era costumbre, rompió de un frentazo la valla que el abuelo, días antes había mandado a colocar con unos vecinos del lugar. Molesto el anciano salió a hacerle frente al toro bravo. Al tenerle a su lado, el anciano en un intento desesperado, arrojó una piedra medianamente grande al toro. Pero esto solo sirvió para enfurecerlo más, ya que la piedra impactó en uno de sus cuernos, causándole un dolor insoportable. El toro dio unos pasos atrás. El anciano, confiado que el toro se iría del lugar por el golpe recibido, no se imaginó que el toro retrocedía para embestirlo. Y con las mismas se le vino encima. No tuvo tiempo el viejo ganadero de ponerse a buen recaudo, pero por suerte la cabeza del endemoniado toro fue a chocar contra un tronco que hacía de bebedero.
giró ágilmente sobre sus patas, dispuesto a acabar con el anciano. Y fue en ese mismo instante como enviado por los ángeles. Como un rayo veloz, apareció el toro huérfano. Dispuesto a salvar al abuelo, dando una embestida contundente, hizo revolcar al toro intruso. Ágilmente separó el toro intruso, y sacudió la cabeza varias veces. Bramó consecutivamente varias veces, y raspó la tierra con sus pezuñas, mientras botaba espuma por la boca, tratando de intimidar a su joven oponente. Pero el toro huérfano ya no se correría como las otras veces, sino que lo miró fijamente desafiándolo. Todo el corral estaba en suspenso. Las vacas dejaron de rumiar, las gallinas ya no cacareaban. Los gansos con sus cuellos estirados no parpadeaban, los cerdos con sus hocicos todos sucios, miraban por encima del entablado, el perro todo preocupado ladraba sin cesar. El abuelo, ahora muy cuidadoso, presenciaba la pelea de las dos bestias enfurecidas. Ambos, como titanes de leyenda, se enfrascaban en un combate feroz, levantando una nube de polvo que oscurecía el sol. Sus cuernos resonaban con cada choque, una sinfonía de la naturaleza que hablaba de fuerza y coraje. La lucha fue intensa y sin tregua, más de media hora de voluntades indomables, donde ni un parpadeo ni un paso atrás eran permitidos. A veces, Toro Malo, con su astucia y malicia, hacía retroceder al toro huérfano. Otras veces, era Toro Bueno quien, con su nobleza y valentía, repelía los avances de su adversario. El Toro Malo, conocido por sus artimañas, se dio cuenta de que estaba perdiendo terreno ante la determinación del toro huérfano. Con una mezcla de embestidas y cabezazos, y aprovechando un momento de distracción, logró acorralar a Toro Bueno al borde del temido barranco, aquel abismo que había sido testigo de innumerables tragedias. Pero el toro huérfano no era ajeno a las intenciones de su rival. Había aprendido de las batallas pasadas, de cómo su propio padre había caído ante la traición. Con una astucia que nadie esperaba de él, se posicionó estratégicamente, dándole la espalda al precipicio, invitando al ataque final. El Toro Malo, creyendo que la victoria estaba a su alcance, cargó con toda su maldad. Pero en el último instante, el Toro Bueno se apartó con la gracia de un bailarín, dejando que la inercia y la malicia de Toro Malo lo llevaran directo al vacío. El silencio se apoderó del campo mientras el toro huérfano observaba el barranco. Bramó 3 veces, un lamento por la batalla, un tributo a la vida y la muerte entrelazadas en aquel instante. Al regresar al lado del anciano, su amigo y confidente, Toro Bueno sacudió su cabeza, permitiendo que las manos temblorosas del viejo acariciaran su lomo. Juntos, compartieron lágrimas de tristeza y alivio, abrazados en un momento de pura emoción. Los días pasaron, y la vida retomó su curso. Se decía que el dueño de Toro Malo nunca lamentó su pérdida, pero los buitres, esos oportunistas del cielo, se regocijaron con un festín que duró días. Toro Bueno permaneció al lado del anciano, compartiendo aventuras y creando recuerdos que se convertirían en leyendas. Los habitantes de aquellos tiempos juraban que nunca hubo un animal tan leal y astuto como Toro Bueno, y así, su historia se ha mantenido viva, contada de generación en generación. No importa cuán fuerte o poderoso se sea, las acciones egoístas y dañinas eventualmente conducen a consecuencias negativas. La arrogancia y la agresión pueden llevar a la soledad y la ruina, mientras que la humildad y la cooperación construyen comunidades fuertes y relaciones duraderas.